küpsetuslabor siis, et me teeme siis farinograafiga, ekstensiograafiga ja siis alveograafiga analüüse. Ja siis meil on küpsetusmeetod siis Soomest saadud. Siin pildil, väga hästi näha. Et on näha siis, ütlen teile vasakul. Teile vasakul on näha siis seda pärast analüüsi, mis toimub siis saiapätsiga, et seal on elastsuse mõõtmine. Ja paremal siis on taigna rullimine. Ühe tera nisu me ei saa taigna selle rulliga rullida, sest see on liiga vedel, kleepuv. Ja ma rikuks selle rulli ära siis. Ja siin siis on vasakul on ahjud. Ülemine on küpsetusahi ja 2 alumist on siis kergitusahjud. Täitsa alumine siis on niiskusega kergitusahi. Siis keskmine pilt on see esimene küpsetus, mis meil oli. Et see tainast me ei saanud mitte kuidagi sellest kolust kätte. Käed olid kõik kohad olid seda tainast täis, et täiesti võimatu, et ei osanud esimest korda selle küpsetusega midagi peale hakata. Ja siis paremal veel on siis pilt, siis, et spaatliga aitame tavalise niisu küpsetusega. Ma lihtsalt võtan käega ära ja kõik need valtsid ja kõik asjad jääb puhtaks. Selle ühe tera niisuga siis on jah, et väga palju siis tainast jääb siis külge. Siin on farinograaf vasakul pool on siis tavaline saianisu perenaine, mille stabiilsus on 8,4 minutit ja siis paremal on Teresino stabiilsus. Selle stabiilsuse ma tegin nüüd 2 nädalat tagasi. Et see 4 minutit, see on väga hea. Aga esimest korda, kui me tegime, siis siin pildil on näha, et me saime 1 minuti stabiilsuse. Ja pildilt ei ole hästi näha, et ülemine on tavaline, siis nisujahu, siis on püülijahu 1 teral ja siis alumine, kõige tumedam, siis on täistera. Ja oligi esimest korda probleem, et stabiilsus oli 1 minut. See tainas oli täiesti vedel, kui me võtsime kolju ära, siis see tainas jooksis meil maha. Ja siis me ette nähtud on muidu, et 7 minutit segame, aga meie lõpuks segasime seda tainast ainult 1 minuti. See ka väga ei päästnud, et ikka oli vedel. Siis üritasime kokku korjata. Siin on ka pilt, et hästi vedel, et 1 minut. Ja siis ma vähendasin meie tavameetodi järgi, siis vähendasin küpsetusaega, kergitusaega õigemini, et 30 minutit ja siis 60 minutit enne, kui siis ahju läheb küpsema. Ja siis küpsetusahjus oli ilma niisutuseta, ei lisanud võid ja askorbiinhapet. Ja oli pärm, sool, suhkur, jahu ja siis vesi siis vastavalt vee sidumisele, millega siis farinograafiga määrame. Ja see oligi, et palju tainast läks kaduma, et kergitusahjus vasakul pool on täisterajahu, et see vorm ei ole täis. Püülijahuga on vorm hetkel, selle pildil jäi vorm oli ilusti kuhjaga. Aga selleks ajaks, kui ma ahju panin küpsema, oli see tainas juba kokku vajunud. Ja siis siin mustvalgel pildil ei ole näha, aga et on niisugune kumerkauss, et siis see ongi näha, et see püülijahu siis, et vajus kokku. Ja täisterajahuga see väga ei kerkinud. Siis ma tegin nüüd uuesti, mille stabiilsus oli nüüd siis 4 minutit. Et segasin nii, nagu meil see tavameetod oli, et 1 minutit kuivata ja siis 7 minutit koos vee ja pärmi lahusega. Siis ma lisasin nüüd askorbiinhapet nagu tavalisel ja kergitasin ka nii nagu tavaliselt, et 45 minutit. Aga viimane kergitus ma jätsin 60 minutit, et tundus, et hakkas juba kokku vajuma ja siis ma panin ära ahju. Ja ilma niisutuseta. Ja siis vasakpoolne sai, mis on natukene lohkus, et see on tavalise vee sidumisega, mille järgi me muidu oleme teinud, et see vajus kokku, aga ma vähendasin natukene seda vett, mida olekski vaja sellele 1 teranisule, et vähem vett, et ta muidu on liiga vedel, siis see päts on väga ilus. Ja siis siin on sama need ongi, mis ma täna kaasa tõin, et on see püülis tehtud küpsetus ja täisterast. Ja ma käisin ka Madridis konverentsil, siis seal 2 pagarit, El Horno de Pavete ja Marea Bread, et nemad teevad siis haputaigne meetodil ja siis nad kasutavad ka 1 tera nisujahu ja siis emmerit ja seal konverentsil isegi oli turumniisust tehtud küpsetust.
ja seal me saime maitsta oliividega haputaigna saia ja siis kõige tumedam sai oli mingi jahuga. Ta ütles, et see on nagu kakao maitseline, aga ma ei tea, mis taim see oli, aga et on selleks, et ta värvi anda. Ja siin on see meie tavaline saiaküpsetuse retsept, et 250 grammi jahu, 5 grammi suhkrut, soola ja margariini, pärmi on 7,5 grammi ja siis 6 milliliitrit paneme askorbiinhapet. Ja 45 minutit ja 90 minutit kerkimist. Ja siis ahjus küpseb 20 minutit, millest siis 10 minutit enne niisutusega ja 150 kraadi ja siis teine pool küpsetusest on 200 kraadi juures. Ja siin on siis meie need kodused küpsetused. Et siin on minu tehtud need pitsarullid. Ma võin öelda, et tavalisega võrreldes, et on niisugune muredam, aga samas on päris hea oli. Ja siis oligi nii, et ma jagasin kolleegidele siis seda jahu, mis siin Madise põllu peal oli kasvanud ja oli jahvatatud kiviveskis. Madis, kus me seda jahvatasime? Koksvere veskis ja jagasin kolleegidele seda valget jahu ja täisterajahu, et nad prooviksid ja siin on siis need inimesed, kas siin kõik on ja tegelikult on proovinud juba ka Kaarel TalTechist, aga toiduajaloolane ja kohaliku toidu propageerija ja ka toidublogi pidaja Ülle Jukk tema tegi näiteks braunit ja siin on ka see retsept, et minge tema sinna blogisse veenrarott.blogspot, et minge sinna ja siis te näete, kuidas saab teha üheteranisust braunisid. Siis mina ise tegin kodus hapusaia ja tegin nii täisterajahust kui püülijahust ja kasutasin siis Kaarel Adambergi õpetust. Tema on siis see projektipartner meil seal TalTechist ja kes tegelikult on hästi pädev hapusaia sepikute tegija, et ta ka oma elus ta sööbki ainult hapendusmeetodil tehtud saia ja leiba ja siis ma küsisin tema käest nõu, et kuidas ta teeb ja siin on ka see retsept, et ma ei hakka seda ette lugema, aga see kergitusaeg on niimoodi, et ta soovitab, et pane üks õhtu kerkima või sega kokku veega, järgmine hommiku jälle sega ja siis järgmine õhtu küpseta. Ühesõnaga, see on päris pikk protsess ja siis on siin pildid ka sellest haputaigna tegemisest, kuidas ta hästi mõnusalt ühel hetkel mullitama hakkas. Väga mõnus, ilusad pildid. Tegelikult see näitab seda, et elu on seal sees, eks ju. Ja siin on ennem ahjupanekut, et nii täistera kui siis püüli oma, siin on need ahjus ja siin on siis lõpuks need pätsid. Et tegelikult olid päris ilusad, nagu ma teen ka rukkileiba hapendatud ja tegelikult see ühetera said oli ka päris ilus. Viisin ka kolleegidele maitsta metkisse, et tegelikult need, kui mõnel on natuke siukene nägu, siis see tähendab, oi kui hea. Et ja, kolleegid proovisid, siis mina tegin veel kodus pannkooke ja loomulikult teaduslikult, et vaatasin, et kui on ühetera nisu jahu ja kui on siis see tavaline nisu püül, et oi-oi, et see oli nagu väga suur pannkoogi taigna vahe, et ikka ühetera oli niisugune hästi vedel ja siis tavaline on ikka kleepe, valk, gluteen on ikka tõesti hea asi, mis hoiab asju koos. Aga kui juba läks küpsetuseks, siis oli näha, et need pannkoogid üheterajahust natuke valgusid laiali ja siis tavalisest nisujahust hoidis rohkem koos. Marge on ka teinud pannkooke, Marge rääkis, et sama kogemus. Ja siis ma olen veel küpsiseid teinud, väga head tulevad, eriti kui panete rosinaid ja pähkleid ja šokolaadi sisse, siis on veel eriti head, aga võib ka ilma teha tegelikult. Et ühesõnaga terjepilte, mul siin ei ole tema küpsetistest, kuigi ta saatis, aga ühetera nisu ongi selline nagu eriline, et ta ei tulegi tööstuslikult poodi, ei tule riiulite peale suured rivid ühetera nisu saia, arvatavasti, aga kes teab, et ta ongi pigem selline nišitoode ja temast saab tegelikult väga maitsvaid asju ja me ei pea nüüd süüma seda pärmisaia, et pigem siis sellist hapusaia. Ja aitäh kuulamast!